Oh Rina sayang, apabila aku kesepian, hiburlah aku dengan suaramu. Apabila aku sakit, obati aku dengan kasih sayangmu. Apabila aku mati, jangan mandikan aku dengan air matamu sayang. Dan apabila aku terkubur, kuburlah aku di lubuk hatimu yang paling dalam. Dan apabila aku tersesat, selamatkan aku sayang dengan doamu. Oh sayangku Rina, kalau memang nyatanya kita tidak bersama lagi, maka aku gantikan dirimu dengan tukang oyak Rina ya. Kita angkat dulu kandak dari Abang Lainis Sarato tukang pocah dari Tarata Alaban. Bakandak lagu tadi Indang Singgul yang kita lenokan dia. Karena Bang Lainis lah tukang pocah. Karena Bang Lainis lah tukang pocah. Indang singgul yang anak kandung anak dimintanya. Olah indang lah singgul yang anak kandung anak dimintanya. Oi nana de udah kagara-gara. Oi nana de udah lainnya sekagara-gara. Oi nana de ina nana kanduang layo pulo. Olalai oi nana de ina layo pulo. Oyama cando pak jorong. Oye nana bakanda. Oyama cando pak jorong. Oye lai bagurau. Oyama ola sama lamko den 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 lai bagurau. Oyama ola sama lamko. Up. Ya dua pasang lagu di papanjang pertama dari Papa Lim. Salam baik bergurus mam suntuk kabakiamat dusanak sadenyon dak bibak jam sisian dak bingo babate. Dalam lekuang salam dari Papa Lim serta rombongan. Betul dari ayah singo palawu lagu di papanjang. Kalau non jantanku jermudi aku kurang masuk di ayahnya ya. Samo ayah mengecek jaulah pucuknya jayam kampung ya. Anak sebelah kate naik je lagu dari gong. Singo onde malai kamari dek pintu denai pak jorong iko lagunya kini. Oi nana biala kami onde na abaden dang yai biala kami onde ma oi na abaden dang. Oi nana disangko sayang ake kami. Oi nana disangko mintuo sayang ake kami. Kasih angka urang onde da oi makironyo. Onde da kasih angka urang kareben oi makironyo. Tanyokan ka tukang kamera karesonan biaso kana iya do.
Labonyo dek labanya abana tapaso dibagi-baginyo. Dua pasan kandak non samo pertama dari Sinar Sagu da sini sermongan sebagai tuan rumah lagu di Papanjang dak ratu kandak malam kini ko coba tikam dek Rina. Seriang riak juga lembang kandak non samo ko dari abang lainis serta tukang poca kate Jolarina. Cuman tolong di tukang organ kate agi melodi untuk puisi. Aduh puisi teristimewa untuk Rina tersayang dari abang lainis. Rina, lewat angin kutitip salam untukmu. Lewat kartu ini kusapa dirimu, dan lewat suara jurumudi ampos kutanya gimana kabarmu sayang. Lewat sajadah ku kirim doa semoga kamu sehat selalu. Oh Rina sayang, apabila aku kesepian hiburlah aku dengan suaramu. Apabila aku sakit obati aku dengan kasih sayangmu. Apabila aku mati jangan mandikan aku dengan air matamu sayang. Dan apabila aku terkubur, kuburlah aku dulu hatimu yang paling dalam. Dan apabila aku tersesat, selamatkan aku sayang dengan doamu. Oh sayangku Rina, kalau memang nyatanya kita tidak bersama lagi, maka aku gantikan dirimu dengan tukang oyak Rina. Ayo. Anak dasar mulai bergoyang, wah. Mandang puisi atina batang baru sua. Mandang puisi bang lain isina korusua. Kasih abah guru abang lain salamoko. Olalai kasih abah guru ayah bang wala salamoko. Allah dicoba bayi manta gua. Oilah dicoba bayi manta gua. Yai dek mamandang karusa ayo. Yai dek mamandang karusa ayo. Yai op ya. Dua pasan pertama dari abang Lenis serta tukang pecah serma Rina. Batu dek Rina batanya sia dan majan membuat puisi. Ibu dosennya kan Rina. Dan kedua dari ayah singo pelawak serombongan jo ayam kampung lapucuk bang Andi je pondok Niro. Pasan kabake Pak Jorong abang Lainis kan kojo ya. Pak Jorong sikit baposan non lagu lamo tu jangan dikaluan jual itu pasan sikit ya. Up Sinar Sago. Dari Sinar Sagu jadi pepanjang kalagu neko katejolah Rina balik ndak lape kandak malam kini ko, tapi tolong dek Rina sangkian bujang marandu di Jepatun. Up. Kata bajawe gayung basabui dari Pak Jorong serta tukang poca kabake sikit ya. Tolong kecian di ayah kabake sikit kalau ndak pandai bapantun ajan mata-matan hati Pak Jorong jo ya. Kecian kasih gitu iri bilang bos ya. Baulang pulo tikam dek Rina balik dari Papa Lim serta Buya Rahmat ya. Cuman kalau menurutku agak agiannya Rina status Rina kini ko gadih balaki alias ampet tigo. Tolong jalekan Rina ya. Kok lah ampet tigo ndak ada bapak cujo abang Lainis. Papa Lim jo ayah singo. Ai de Papa Lim jo ayah singo. Ayah Pak Jorong abang lain islai di siko. Ay de Pak Jorong bang lain islai di siko. Kalau lah status Papa Lim nanakan dua ngatanyo. Kalau lah status ay Papa Lim nanakan dua ngatanyo. Tapaso bagan jua sudah gurau to ampe mato. Ay sapaso bagan jua
oi beko to lampe mato. Bayar. Rina, pesan dari ayah Singo Palau, ayang kampung Mawandi Sermong Pondok Diro, bapo babawa lo papalim harus baganju ampe mato. Kini saja kecian sekali ya, ampe tigo kecian petigo ke indah ayah kecian punya ayah ya. Aja telai. Lanjut. Sebentar dulu Rina. Dari lansia Kambang Bungo lagu dipapanjang guys, lewakan pantun kodo ou ya. Pipi sinanduang sirigo-rigo bayengeran di dahan panjang di pokok batang gaharu. Oi jurbudi jan nyuambo, salam kenal kami untuk anak dendang di kami rang paguro baru. Colek panitia karote ndak ado ya, karote untuk buat pantun sago ndak lopeh buginya gini gua ayam. Pesan dari lansia Kamabungo dan mulu satuan siwe. De ayah Singo oi bana papanjang kini. De ayah Singo oi bana papanjang kini. Ai de papalim ai dangal sama lamko. Ai de papalim dangal sama lamko. Ko status juo papalim na batanyo kini. Ko status juo de papalim na batanyo kini. Langsung ala sajo batanyo ay kaya Singo. Alalay langsung batanyo, alalay kaya Singo. Op, sebentar. Peguro Batu Gajah, Montes terbangan dari Gadui. Dari Peguro Batu Gajah, Dayon Sartodai Peguro Montai dan saat Peguro Gadui. Cuman katijulah Rina sana boleh, kalau boleh pinta je pintu kami, ndak usahlah diopor-opor bolago, ndak usah ditanyon ke pakai ayah Singo, ndak usahlah kita bagaju sampai matu. Jawe jelas spontan malam gini ko, jalih nyaktu biko Rina ko petigo, ndak tantulu kami berserabui ya. Barang suarami, ai rami datang rombongan. Barang suarami, ai rami datang rombongan. Oi papue kanda, oi bakanda sama lampo. Olalai papue kanda, ai kanda sama lampo. Ko karejuo hati na bandangakan. Ko karejuo hati na mananyokan. Iyo sadang ampe tigo banain na duo ariko. Olalay sadang ampe tigo banain na duo ariko. Dua pasan lagu di papanjang pertama dari Papalim Sarto Damas Serma Paboya Peguro Batu Gajah je Peguro Paki ya. Pasan Papalim iyo padia suaronyo urang sungai yako apolai kok dapet awak nan memakai ya. Dan kedua dari Abang Munap jo di papanjang kalagu naniko iko peserta pertama Korina kalau memang nyatu iyo Rina sampai tigo dan Abang Munap langsung orang pertama mendaftar ke calon kaganti nailang ya. Dari Peguro Batu Gajah Dayon Sartoda Imontai je Peguro Gadik dan saat kalau 2 hari baru Rinaku apa tigo berarti apa anak tu samo je tabang-tabang kerisiak baru nya pasti ke balik rujuknya balik demajan naruh na Abang Munap dulu ya.
abang munaf laman calon taliang aparatamu. Oi abang munaf laman calon taliang aparatamu. Tapirang batu gajah alun apa dek banatio. Olalai rang batu gajah alun apa dek bagayatino. Indah Khadijah puy lah jandolamu. Indah lah Khadijah puy lah jandolamu. Ailah muwa awa onde dade sigi nyangayo. Yai lah muwe awa kare sonde sigi nyangayo. Alamu alada. Up. 3 pasan lagu dipapanjang pertama ko dari Bang Munaf Rina. Kalau lai Rina sarahkan sandakan untuk kabake Bang Munaf, hidup Rina bahagia ya. Hari-hari Rina akan cerah di Bukit Jaya. Hidup bahagia ya, masa depan cerah. Dan kedua ko dari Pogoro Montai sarto Pogoro Batu Gajah je Pogoro Gadik lagu dipapanjang penyambung pesan dari Batu Gajah Cako. Kalau 2 hari itu baru Rina Marando, itu ibarat kami kalau masuk ke mengganti Rina samo je mau puak sawah tagadai pokok abi nonasianya kami dak do ya. Non kedua dari Papa Lim melalui Damas Sarmongan Jumpa Buya dari Batu Gajah Jepogoro Paki jadi Papanjang. Kalau memang iyo because selain Bang Munaf iko Papa Lim dak iyo pulau Rina Halim namanya bagi kira. Oke lanjut. Sebentar ya. Dari Hentadau 10 ton lagu di Papanjang. Cuma pesan kabake Pak Jorong jan bamanung jo de amak paja pulang kampung ya. Jan rusuh Rina kan ado malam go ya. Jan came Pak Jorong jan rusuh. Biarkan mak paja ndak pulang Rina akan laya do nang kamaipur malam go ya. Ayah lah tagaknya mencipiti ka kamu ko ndak ya go. Kamari lah ya. Taruh. Up. Kato Bajawi ke Mbak dari Pak Jorong kabake Hentadau ya. Samo-samo merasai gitu gini gua boleh gua agak agenya cuaca orang rumah dak lo di gua pulang kampung liau ya. Taruh. Ayah Pak Jorong nyo sadang di hati jambu. Ayah Pak Jorong nyo sadang di hati jambu. Umbu ajoina Pak Jorong melasa malamku. Olalai biarang rumah di kampung melasa lamunyo. Basa baba Papa Lim makan duang manunggu. Basa baba Papa Lim makan duang manunggu. Ay malaki ikalua ay papa sure kunyang yo. Alalay malaki ikalua Bang Munaf sure kunyang yo. Dari Damas sebagai salung Titian Nasuk menyampaikan pesan dari Papa Lim Sermongan Batu Gajah Jepogoro Paki ado Pak Buya Ramat juga kawan ulang lapatun Rina sana boleh balik ndak lape penergaan malam kini ko. Cuma pesan dan keluhan dari Papa Lim Ridaya. Kalau mandang suara saja lah kasar nang mana ti Papa Lim ya. Tapi kok memakai kok ndak dapat sebab banyak benda serikat banyak saingan nampaknya malam kini ko ya. Dari Papa Lim. Oi ne Papa Lim tolong ladangan. Oi ne Papa Lim tolong ladangan. Elo ala dudua oi papa bau omarape. Olalai elo ala dudua olalai bau lamarape. Udah tagaru. Oi bayi barai, oi papa urang bakaja.
Oi laba ibarai urang laba kaca. Nan mana na dulu nana kancang itu nana dape. Lalai nama nana kancang oi dulu itu nana dape. Dua pasan pertama dari Abang Leni serta tukang pecah lagu di Pabanjang arancak benar lagu Nenko Jurubudi sebelum kariputa lekok balik-balik tikam dek menantu Abang Leni ya. Nong kedua dari Uda Tagaru-garu jadi Pabanjang ka lagu Nenko Salamai Bugono Semam Sutok kebak kiamat dun sanak sadunya ndak bibak jauh sisiakan ndak bingo obati dalam lingkungan salam Uda Tagaru-garu dan jo salamai untuk pemuda dan pemudi satu masyarakat tuan rumah nonlah malah mangke acara Bugono Semam Sutok tentunya dalam rangka acara penggalang dana untuk kepentingan lapangan bola gitu ya. Mudah-mudahan acara sukses dan panitia pun hendaknya dapat keuntungan dari siku bisa dimanfaatkan saya baik-baiknya. Amin. Oke lanjut. Mintuo denai jo tukang pocah malam kini ko lagunya janyo udah salero patah buat bacari juo. Oi de dagulu dakan dong jo sia kamari. Oi udah gulu onde jo sia kamari. Maminta lagu dagulu lalu bosa jo ye maminta lagu karesona lalu bosa jo Op. Oke lanjut. Oi panjang abana onde dasi sungui udah. Oi panjang abana karesona si sungui udah iko. Bantu atuan takur karesona dari India ye bantu atuan takur honema dari India. Naik nandake jurumudi sana bule kopasan dari Tagaru ya ndak usah sison badendang lepasan Tagaru indak sira patuoknya doh ya. Sana bule ina Oi de Tagaru ja kawan-kawan selama datang. Oi de Tagaru selama datang. Papanjang duo ai mama lagu naniko. Ai papanjang duo nang kanduang lagu naniko. Sadang mamandang papalim mati wasanang. Sadang lama mamandang hati wasanang. Oi po lagi dape nang kanduang mairi yang ananyo yai po lagi dape olalai mairi yang ananyo. Dua pasan pertama dari lansia kembang bungo jurumudi janyo kami ya. Dek cancang dua sagaragai kami minta izin meninggalkan galanggang salam kenal katigo nak dendang maaf kada meli telempek kato tadorong dari ayah singu betul pasan kabake Tagaru ko kenampaan mana jolih mana
kalau ndak Rizka na bedendang yun ndak Sumangi bedendang nempak di kami doyong. Yalah kita tinggalkan Kak Indang Singguliang kandak dari Abang Lenis serta tukang poca dari Tarta Alaban saketit tu bari baca kadang berbopok